Jida. Ih, ruḥ, ruḥ ad teɣreḍ, ruḥ. Jida. Ih, tḥemmleḍ iṣurdiyen kemmini ṣṣbeḥ tameddit. Ṣaḥit a jida, kemm i ḥemmleɣ deg uxxam-agi. Ih, iban. Sṭebṭeb lmeddin tawwurt, nekk i tḥemmleḍ. D iṣurdiyen-iw i tḥemmleḍ. Awa, dayen friɣ-tt d yiman-iw. Aywa. Atan dɣa ad sawalen. Alo? Anɛam, ih. Ih, dayen, d wigad nniɣ d awal aneggaru, ih. Anɛam? Ih, tura ad wen-d-ceggɛeɣ talsa, yeɛni l'adresse. Ih, ɣef acḥal? Ɣef 4. Ɣef 4 n wass-agi? Ih, kenwi d service rapide, acki-ken. Teddez tebrez. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ih, aql-iken ttṛaǧuɣ. Ṣaḥa, aya beslama. Ṣaḥ, ṣaḥ.